Ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Mũlũndĩnĩ kya Ngwĩthĩa ya umĩlonĩ wa sua Kĩtui kya Katĩ nĩmanenga atongoi ma kĩsio kĩu mĩthenya mũonza kũlekya kĩw'ũ vamwe na kũtũngĩĩa sitima ũla ũkwamĩte kwa myaka kauta mbee wa kũtoeesya mĩatĩanĩo mũvaka ovisinĩ wa ngavana wa Kĩtui. Ene nthĩ asu ala me na ũthatu mwingĩ nĩmaweta kana kuma mekĩĩwa kanitii ka kũtava kĩw'ũ nĩ silikalĩ ya Kĩtui, mayaaĩsa ũkwata kĩw'ũ na no maendee na kũnyamaa nĩ mũo wa kĩw'ũ maikũlya kĩtumi kya kwakwa kwa mũlati ũsu nĩ kĩva, nũndũ mayaaĩsa ũkwata kĩw'ũ na mũlati ũsu nĩwambĩĩisye na kwanangĩka ũtaathũkũma o na mũthenya o na ũmwe. Maiweta kana methĩĩtwe mateũkwata maendeeo kĩsionĩ kĩu na mĩatĩanĩo yoo ya kũthi ovisinĩ wa ngavana wa Kĩtui, mona noyo ũsũngĩo wa mathĩna ala me kĩsionĩ kĩu. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. Ene nthĩ ana ala me na ũthatu mũno kumana na mũo wa maendeeo nĩmatelemie kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ĩtina wa mĩthenya mũonza mũvaka ovisinĩ wa ngavana kauntinĩ ya Kĩtui, ethĩa silikalĩ ya kaunti ya Kĩtui ndĩvikĩa na kwosa ĩtambya na kũmete kĩw'ũ mũlatinĩ ũla wĩsĩlĩte sokonĩ wa Mũlũndĩ, vala mũlati ũũ ũkwoneka wambĩĩsye kwatũkanga ene nthĩ masyaisye na mayaaĩsa kũnyw'a kĩw'ũ sua na ũmwe. Ĩkũlyo nene kwĩ ene nthĩ aa nĩkĩ ũkua ĩvinda yĩasa kũkwata kĩw'ũ na mũlati ũũ ndwakua ĩvinda yĩasa ũyakwa? Na twĩ na myaka tũtakwata kĩw'ũ. Ĩla ũnatũtw'ĩkie tũkwĩkĩwa kĩw'ũ, tũnookie mete mavaivu manene na kĩw'ũ kĩyaavika, na twaakwata kĩw'ũ o na kuma ĩvinda yĩu kyeekĩwa. Twĩkalaa tũte kĩw'ũ, twĩkalanga ata ndunianĩ twĩ lĩu twĩ na ngavana Malombe? Vaa tũthĩnĩte mũno, o na twĩthĩaa twĩkũlya kĩw'ũ tumya kũ? Wathi vaa Mũtende wetawa kĩw'ũ kĩ wa mbilasia. Yu twĩ ma Kĩtui kĩva ithyĩ? Nĩ kya Central kweli? Hapana. Yu no twaandamanie ethĩwa twĩkwetwe kĩw'ũ matukũ mũonza mate mathelu. Ene nthĩ aa maiweta methĩĩtwe menyamaa mũno kũtava kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Mũtendea, ĩla mena mũlati ũmonya kũnyw'a kĩw'ũ kwa mĩtũkĩ, ĩndĩ kweteela kwoo kwa ĩvinda yĩasa kwĩtuma maeka kũĩkĩĩa kana kĩw'ũ no kĩtĩke kuma nthĩnĩ wa vaivu ii nyau. Kĩla kĩvo ũtũi ũũ witũ nũokie na watiwa ĩtina mũno. Twĩ na atongoi me mbee. Twambĩĩte na Katumbĩ MCA, tũkavika atongoi angĩ, tũkathi tũkona Makalũ wa Mũlũ MP witũ. Ve na mũtongoi ũngĩ ũla mũnene wa witũ nĩ ngavana Malombe. Vaa kwitũ twathĩnĩka nĩ syĩndũ ilĩ. Ve na thĩna wa kĩw'ũ na sitima nasyo syatũthĩnisye. Ka transformer tũkie ĩla yaĩ vo nene, kang'ewa ka transformer twoka kũtaĩkwa kameme. Kameme. Kameme no tũkwĩkalanga, sitima nĩsyatilĩka. Wiki mũima, kwĩ sitima. Wiki mũima ĩngĩ, kwĩ sitima. Ĩndĩ ithyĩ twĩ ma vana twĩ maili 2.5 kuma vaa kũvika town area. Ithyĩ twĩ maũ, Makalũ wĩva ũkomete nĩ kyaũ? Katumbĩ wĩva we? Ngavana Malombe ũkwĩtwa Doctor Malombe. Yaani mbesa syĩthi kwa nzeo syĩsiĩwe, tino sya kĩw'ũ sinathi kwĩnzĩ va paipu na twĩũnyw'a kĩw'ũ. Surely na wĩ mũndũ mũsomu, na wĩ mũtongoi twaminĩte. Ũthatu ene nthĩ aa nĩ kana mũkĩlalyo wa lelũ kuma vala ve mũlati ũũ kwĩ na mũlati ũngĩ wa kĩw'ũ ngalĩko ũthũĩlonĩ wa sua, na ũla wekiwe no silikalĩ ya kaunti ya Kitui vamwe na nyũmba ya kũthoesya kĩw'ũ vamwe na vandũ va kwilĩla ĩtangi. Ĩndĩ mayaaĩsa ũkwata kĩw'ũ vamwe na ĩtangi ĩtina wa myaka kauta ndyaĩsa kũvika vala yu ene nthĩ aa maendee na kũkosa wũmĩĩsyo wa kũũmĩĩsya silikalĩ kũkony'a kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ. Kũlingana na ũya wĩletwa, ona BQ no ĩsiswe. Ũũ nĩyo tu, ĩno nĩ BQ ya project ĩngĩ, na yaĩwa. Ĩla nĩ project ĩngĩ yũkie, mbesa sikathi kwa nzĩ tũsisye. Pipe thanthatũ laini. Laini vaa, nĩ laini vakuvĩ na ĩtangi yavika. Kũya ĩũlũ kwona stand ĩngĩ, vai ĩtangi yavika. Ĩndĩ siso siwa nao. Tũtavw'e na twĩene nzĩ. Na ũla ve mũndũ ũkuwa na mũkosea ũkengũle nĩ Mũkenya na kĩndũ kĩtwa freedom of movement, freedom of speech, nete kũelesya nesa nĩ kĩndũ kĩ katĩ kwa katiba. Ona wĩ o vo, maũndũ ma kĩw'ũ ti mo thĩna kĩsionĩ kĩĩ vala maweta kwoo kĩvindu nĩ mũnyanya woo wa vandũ va masaa 12 ma ũtukũ, na kwoo ta sionĩ ila sya Nishikeni Tandike vala maweta transformer kuma yathasw'a kĩtuĩnĩ kĩĩ nĩyakua ĩvinda me kĩvindunĩ na ũmũnthĩ nĩ mũthenya woo wa kwatũka. Kũi mwaki, kũi kĩw'ũ, tũnokie twenzwa maima kũũ twekĩwa mĩveleki ĩtaetae kĩw'ũ, twendaa kũkũlya atĩĩ, atongoi ma Kĩtui ko mwakomete va? Atongoi ala angĩ twĩona makĩka maũndũ vaa vekiwa ata, kana ĩno yĩtawa Forgotten Village? Twenda kũmanya ũu. Mĩthenya mũonza, mĩthenya mũonza, mũndũ wĩ Katumbĩ nũtwona kwa Malombe, aibu nĩ kwaku, nĩkwĩthĩa we ona kũũ ndwĩsĩ nĩ kũ, ndwĩsĩaa wĩsĩ kũũ nĩ kũ, ĩndĩ yu nĩtwanoa. Twanengane mĩthenya mũonza ovisinĩ kwa Malombe tũvakinye, tũtũngĩwe transformer yitũ. Ũvoo ũtindaa kũũ tũkwatĩtye kendo, twĩenzi ĩva ĩsu ya kendo nĩyathelile, ũmũĩ nĩwathelile. Malombe twenda ũmanya woo wĩanĩ kana nĩwevetangie. Ũkayo wa ene nthĩ aa no kwondũ wa maendeeo vala maweta kana namo maloli ala meũkua mũthanga kwĩsĩla lelũnĩ wa Mũlũndĩnĩ kũthi Mũtune nĩmanangĩte lelũ ũsu vamwe na kwĩkĩa kĩtoo kingĩ kĩsionĩ kĩĩ. Na aingĩ moo mevikĩa na kũaa vala maũkũlya lelũ ũsu ũmboe kĩw'ũ mbee wa maloli asu kũũtũmĩa. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo.